Tuh. Ke lapisannya, kuku taruh tet tuh, tuh. Betul. Tuh. Tuh. Gitu. Apa ada 5? 5. 5 ini. Tuh. Tuh. Tuh, kan? Tuh, balik lagi tuh, ber kan? Iya. Ini bagi, gap ini kan guling kan sini. Pukul, pentil, pukul, pukul. Guling tuh. Tuh. Maju kan? Nah, di lapisan 5 kan? Iya. Pukul, pentil, pukul, pukul. Tuh, tuh. Tuh. Maju yang maju lagi. Baru dia ngambil lagi. Kalau 6? Pukul ke sini, guling. Oke. Tuh, tuh. Ini kan buat ngambil pisau nih. Iya. Kalau pisau kita kan di kanan. Kalau dia masuk kan di baju. Iya, berarti 5 pisau. 5 pisau. Iya. 6 pukul-pukul sikut. Masuk dalam, masuk ke dalam ke tengah, bandul sini. Pukul-pukul paru. 7 pukul kecil. 8 tuh. Oh iya. 9 tuh sikut. 10 tuh. 11 tuh. Iya. 11 tuh, 12 tuh. Yang main-main gitu, toya. Toya.